Esselamu aleyküm, aziz teleseyircilerimiz! Aqşam şerifleriñiz hayırlı mübarek olsun! Ramazan şerif mübarek olsun! Nasılsıñız? Aradan bir kün keçti. İnşallah epiñiz güzelsiñizdir. Horantalar sevinç içinde Ramazan keyfini yaşayıp, mana Ramazannıñ yarısını da endi keçmeye başladıq. Endi köresiñiz nasıl tez vaqıtlar keçe. Aziz dostlar, tüneyinki bizni, bizniñ mevzumız merhamet edi esasen, bilesiñiz. Bugün de merhamet mevzusı devamı olacaq. Bir de hac seferleri, mübarek seferler, mevzumız gene bu olacaq, devam etecek. Misafirlerimiz de oña köre bugün geldi misafirlerimiz. Şimdi Zenife hanım, buyurıñız, tanıştırıñız. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, men de sizlerni can yürekten selâmlayım bugün ve musafirlerimizni tanış etmege aşıqam. Nuredin bey aytqanı kibi, bizim canlı yayınımızda bugün Qırım Müftisiniñ mesül kâtibi bulunmaqta, bu Ayder bey Acimambetov. O, elbette ki, bu hayriye fondunıñ, Qırım musulmanlarınıñ hayriye fondunıñ işlerini baqmaqta, becermekte ve merhametlik aktsiyasını teşkil ete. Ve bizim ürmetli Artur bey Reşitov hac seferlerinden oğraşıp, bu işlerni becermekte, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde. İşte, böyle, studiyamızğa hoş keldiñiz, sayğılı musafirlerimiz. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar. Nasıl Ramazan şerif bizim müftiyatımızın hadimlerinde nasıl kite? Horantalar, iş işte, amma horanta bir başqa bir alem. Ramazan şerif nasıl keçe horantañızda? Alhamdulillah, Allağa şükür, yahşı keçe. Yahşımı? Allağa şükür. İşte, Ramazan ayı bir mübarek bir aydır ve ibadetmen ve işmen beraber çalışamız. Camilerde teravihler keçe, iftarlar keçe ve işte suhura qalqıp, turıp, Bismillah dep, Ya Allah dep, künni başlaymız. Maşallah. Elbette pek qızlı qızlı keçe ve Ramazan ayınıñ, mübarek ayınıñ nesi pek güzel, iftarlarda toplanamız, çoqtan körünmegen insanlarnen körüşip, bir masada yemekler aşap, suhurda da, Sebepçi ola yani. aslında gecesi kim musafirlikke bara, amma Ramazan ayında gecede temçitlerge toplanıp Ramazan ayını öyle keçiremiz ve Körgeniñiz kibi, tek tez keçip kete, yarısından Tez çoqsa keçip keçti. Nasıl keçkenini bilmey qalamız. Bir de, bir de kerçekten de aytqanıñız kibi, keçesi insan misafirlikte ya da misafir qabul etmesi, ya varması iç o, amma Ramazan bereketi bir başqa ya, başqa bir neşe, başqa bir keyif. Arada bir de bizim bu Qırımımızda kerçekten de böyle şeyler körsek, bu Orta Asiyada Bu üç künden soñ başlaylar ya qapı-qapı gezmeye, işte bu şeyler Ramazannıñ üç künü tutıp kelip, bu şeyler de biraz inkişaf etse de, bir mahallelerniñ içinde böyle olsa, qırımtatar mahalleleriniñ arasında çoq güzel olurdı. Amma bunda bir şey var, deyler ki, yani hocalar böyle şaqa da yapamız aramızda, bütün dostlarımız, qardaşlarımız sizlernen er vaqıt berabermiz de, Her zaman şaqalaşamız, deyik, Ramazan keldimi, hocalarnı tutamazsıñ, olara bir on kere telefon açsañ, o zaman alo der. Çünki çoq, işi çoq zamanı, yoğun zamanı, olara yaqın varamazsıñ derik de. Soñ olar da estağfurullah, ya, her zaman siziñ hızmetiñizdemiz deyler. Gerçekten yoğun işiñiz çoq, vaqtı Qorantalarıñızda böyle beraber orazanı keçirmeye de vaqıt tapasıñız yani, onı aytmaq isteysiñiz, öylemi? Bir ayda bir kere işte hanımman bir masada iftar yaptıq, bir kere. Ana, baqsa. Episi iftarlar işte. Er daima cemaatnen beraber. Cemaatnen, camimen geçir, geçer. Maşallah, Allah qabul etsin. Biz bundan turıp, Allah razı olsun, Allah qabul etsin, hocalarımızın, bütün müftiyattaki çalışan bütün qardaşlarımızın, Müfti bey dahil içinde başta olmaq üzere, her kesniñ ailesine ayrıca sayğılarımız. Ramazan şerif mübarek olsun. Amma qusura baqmañız işte, ocaların zamanıdır Ramazan ayında olara iç, yani darılmañız. Doğrumı? Buyurıñız. Men bu arada hatırlatmağa ister edim sayğılı seyircilerimizge, bizim studiyamızda telefon çalışmaqta. Bizim subetimizge qoşula bilirsiñiz ve acılıqtan bağlı bir de bir sualleriñiz olsa, olarnı bizim Artur beyimizge, ocamızğa bere bilirsiñiz. Şimdi men Ayder. Merametten başlayıqmı? Elbette, men de onı Evet, aytacaq güzel edim. olur. Merhametten bir başlayıq da. Merhametlik aktsiyası qaçıncı yıl, seneden başlap Müftiyatta teşkil oluna ve bu aktsiyanıñ maqsadı ne? Aslında dünyağa nasıl keldi bu aktsiya? Elbette, bu aktsiya 2009 senesi peyda oldı. Ve bilesiñiz ki, afsus ki, aramızda çoq öyle hasta balaçıqlar ola. Olarnıñ tedaviyle meselesinde, ameliyat meselelerinde pek paalı masraflar, çoq masraflar ola. Bazı qorantalar, çoq qorantalar desem de mümkün, öz başına bu meseleni keçip olamaylar ve cemaattan destek bekleyler. Onıñ içün böyle bir aktsiyanı meydanğa ketirilmesi pek, menimce, doğru olğandır. Ve endi sekizinci yıl bu aktsiya devam ete. Bu sekiz yıl içinde bayağı insanlarğa bizim halqımız destek etti, yardım etti. Er kesden Alla razı olsun. Elbette, mına şimdi ekranımızda bu videolar kösterile, nasıl insanlar diniy idaremizge kelip, yardımlarını alalar. Ayder bey, men ise bunı soramağa ister edim, mına künde sizge bir çoq insanlar keleler muracaat etip, muhtanç olğan insanlar. Bu insanlarğa yardım almaq içün ne kerek aslında? Elbette, doğru aytasıñız, pek çoq adam muracaat etti. Olarnıñ arasında farqlı-farqlı insanlar bar. Hasta balaçıqlardan büyük insanlar hastalar, hasta olıp, olar da mecburiy bizge rica eteler yardım, yardım almaq içün. Ve men hatırlatmaq isteyim, bu merhametlik aktsiyası esas küçük hasta balalar içün meydanğa ketirildi ve olar hastahaneden spravka alıp, ana-babası müftiyatqa kelip rica etilse, ariza yazalar ve o ariza baqılıp, daa bugünge künge bir kimsege yoq denilmedi ve bütün arizalarğa cevap berip, biz yardım etmege tırışamız. Yani er bir kelgen insan, yardımğa muhtac olğan insan boş qolunen qaytarılmay. Maşallah, Allah qabul etsin, kerçekten de. Buyurıñ. Bir şey, bir şey soramaq istedim burada. Elbette ki, yardımnıñ büyügi, küçügi aslında olmay deyler. He, maddiy taraftan olabilir. Amma maneviyet çoq mühimdir. Maddiyet de az mühim degildir. Ocam, bir şey soracağım. Bu siziñ hızmetleriñizde miqdarda, meselen, diyelim ki, eñ Ufaq, kiçik yardım nasıl, eñ büyükleri, meselâ, miqdarlar nasıl, nelerden yardım ettiler, ne qadar yardım ettiler? Hastalıqqa bağlı ve er bir arizanı... İhtiyacqa bağlı deysiñiz. İhtiyacqa bağlı. Eñ azı 5000 ola bilir, eñ azı, işte, ilâclarğa da ve ameliyatqa biz daa ziyade 200 biñ, 150 biñ, Çünki çoq para kerek ola. Yani, Ayder bey, eñ büyük bir böyle yardım ne qadar olğan edi mına bu sekiz-doquz yılnıñ içinde? Eñ büyük, şimdi hatırlatsam. Büyüklerinden biri olsun, böyle diyeyik. 300 biñ civarında bir insanğa. Maşallah, maşallah. Yani bütün ameliyatnı Elbet. tolusınen siz. Ve biz tek ameliyatqa degil de, işte farqlı muracaatlar ola ve bazı insanlarğa bir Priborlar kerek, apparatlar kerek. E, e, cihazlar, çeşit cihazlar. Bu arada studiyamızda telefon bağımız bar, bağışlarsıñız. Alo, diñleymiz sizni. Alo. Selâmün aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Adıñız? Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Alla razı olsun, sağ oluñız, cümlemizge hayırlı olsun. Tanıtıñız kendiñizni. Sizge de hayırlı mübarek olsun tekrar. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Vasiye adım, Vasiye hanım deyirler. Maşallah. Hoş keldiñiz. Buyurıñız. Sualiñiz bar edimi? Bar edi. Buyurıñız. Mına, şimdi ayttılar, müftiyatqa barmaq kerekmi fıtıraqçısını ya da oturğan musafirlerni çalışqan yerlerine alıp barmaq kerekmi? Fıtır aqçısını qayda alıp barmaq mümkün? Onı bir-eki söz aytıp keçseñiz ediñiz. Elbette, Vasfiye hanım, baqıñız, bu fıtır aqçısınen bağlı bizim mında kelgen musafirlerimiz, olar müftiyat hadimleri olaraq çalışmaqtalar ve merhametlik aktsiyası olsun, acılıqtan bağlı meseleler episi müftiyatımızda, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde baqıla. Şunıñ içün fıtır aqçasını da siz, elbette ki, müftiyatqa, Kurçatova, dört soqağı boyunca, Kebir cami yani olğan yerleşken soqaqta, anda kelip tapşıra bilirsiñiz. Elbette, bu Aqmeçitte yaşağan insanlar, Kebir cami, müftiyatqa kelip olğan insanlar, amma rayonlarda, köylerde imamlarına bere bilirler ve merhametlik aktsiyasına dep mutlaqa aytmaq kerekler. Çünki fıtır sadaqasını farqlı insanlarğa bere bilirler, amma hasta balaçıqlarğa merhametlik aktsiyasına Yani mahsus hasta balaçıqlarğa diye. Onı deseler, imamlar soñ bizge merkezge ketireler, soñ biz bütün arizalarnı baqıp, er kesge o paralarnı dağıtmağa tırışamız. Añlağandırlar, evet, merhamet demek kerek, o aktsiyağa dep adını qoymaq kerek. İşte bu Allah qabul arizalar, etsin. bu arizalar boyunca ayttıñız, yani bu arizalarnı kim baqa ve kim qarar alıy? Angi insan, angi muhtac olğan insan angi miqdarda bir yardım alacağını? Elbette, biz müftülikte bu arizalarnı baqamız. Arizalar aslında müftiniñ adına yazıla ve er bir hastalığınıñ kriteriyalarına baqıp, çünki farqlı ameliyat, ağır ameliyat ya da onkologiya hastalığı ola bilir, ya da DTSP hastalığı ola bilir ve oña baqıp biz para, paralarnı bölmege tırışamız ve elbette, çaresine köre adaletçi olmağa tırışamız. Amma, elbette, er kes, belki de, bazılarınıñ canı ağırta, o insanğa çoq berildi, bu insanğa az berildi dep, ya da maña az berildi dep tüşünelerdir. Amma er kesden afumıznı soraymız. Er, er kesge adaletçi olmağa, afsus ki, olmaz ve er bir insannıñ özüni bir körüşi bar. A biz, biz başqa taraftan, başqa közümizden baqamız ve er bir insannıñ muhtacına baqamız, hastalığına baqıp, ihtiyacına baqamız ve oña, oña, oğa köre yardım etmege biz tırışamız. Allah razı olsun. Allah er zaman küç-quvet versin. Bu yardımlarda iştirak etken, maddiy taraftan bu yatırım yapqan, bu hızmetleri yapan er kesden Allah razı olsun. Allah qabul etsin deyik. Men de onı aytmağa isteyim, bütün halqımızğa teşekkürler bildirmege isteyim, çünki bu aktsiyanıñ bugüngi küngece yaşaması bu halqtan bağlı. Halq ne qadar elini uzatsa, o qadar bu aktsiya devam, çalışmağa devam eter ve daa çoq-çoq insanlarğa Allahtan soraymız ki, o adamlarnıñ sayısı az olsun da, öyle muhtaclar az olsun, amma, elbette, Allahnıñ Yani işi. hastalar az olsun. Elbet. Baqıñız, a bunda ne deycem. Çoq bir güzel bir qısqa bir masal, onı da qısqarttıracam, baqıñız, merhametle ilgili. Bir adam Çoq güzel bir insan eken, hacca kite. Şimdi hac, daa hacca gelmedik ama merhamet de var burada. İkisinin ortasında. Kitkende demiş ki, bilmegen şeyiñi veliy qullardan ögren. Böyle şeyler var ya, Allah dostları. Bir, bir yere gel, kele de bir yerge, Arabistannıñ bir yerinde, o veliy qul nerede var dep tapa onı. Men, dey, sizden yolcu olaraq sizden bir şey soram, körüşmek istedim. Ha, yol neyere, dey, o dey, hacca kitem. Dedi ki, tamam, hacca kitesiñiz, bu hac ibadeti ahiretliktir. Dünyaviy şeyler üstüñizde ne var, dedi. Dedi ki, dünyaviy şeyler üstümizde bir, bir miqdar para var. Dedi ki, baqıñız, Allahnıñ veliy qulu buna dedi. Dedi ki, o miqdar paradan, dedi, Olara ayan ola da, şimdi yolda ihtiyacı olğanlarğa bir miqdarını dağıt. Dağıt, dedi, ve evel hac yaptıñmı, dedi, hayatımda birinci kere. Dedi ki, hayatıñda birinci kere göñlüñe, nefsiñe bir hac yaptır. İhtiyaca, ihtiyac saibine ver ve haccıñı devam et, o zaman daa güzel olur. Maşallah, bağışlarsıñız, sözüñizni kene de kesip bölecem, çünki studiyamızda daa bir telefon Ha, telefon oldu bağımız mu, bar. aytıñız, keserik sözümizi. Tamam. Buyurıñız. Alo, diñleymiz sizni. Alo. Alo, ayt, da, selâm aleyküm. Diñleymiz sizni. Aleyküm, aleyküm selâm. Studiya diñleymi? Elbette diñleyik sizni. Adıñıznı aytıñız. Adım Meliatte. Hoş keldiñiz, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Buyurıñız. Buyurıñız, sualiñiz olsa. Sağ oluñız. Sualim mına, fıtır sadaqa içün. O da şu içün. Mına biz de Hoşkeldi qasabasından bir qaç qoranta endi laf ettik, fitir sadaqamızın mına bu Alo. Buyurıñız, diñleyik, eşitile. Meliha apte, televizordıñ sesini tekaran eksiltiñiz, çünki sizni yaramay eşitemiz. Sağ ol. Fıtır sadaqası kene de onen bağlı bir sualimiz keldi, Meliha aptenen. Menim de sualim mına bu edi, başta nasıldı añlattıñız, fıtır sadaqası içün edi. Fıtır sadaqası, men bellesem, er yılğıda 200 kümüştir da işte. Ana onı biz bir qaç tane olıp bizim qasabamızda laf ettik, cıyılışıp mına ap ketecekmiz hasta balalarğa, siz ayttıñız Kurçatovağa dep. Onı añladım men. Soñ daa bir sualim bar. Mına Buyurıñız. bu oraza. Alo. Alo, diñleymiz Buyurıñız, sizni. eşitemiz, tezleştiriñiz. A, diñleysiz da. Mına bu orazen, orazanen bağlı sualim bar. Mına, e. Beriñiz sualiñizi. Nazir bey, Nuredin Nazir bey aytsın, mına şimdi taqvim qaraymız, saatın, daqqasın, minutın qaraymız, oğa köre biz orazamıznı açamız, saba, gece turamız, namazımızı beş mezel etemiz. Allah qabul Menim etsin. qartanamlar 150 yıl evel, 200 yıl evel Oraza tutqanlar, Quran oquğanlar, tesbih çekkenler. Bağımız üzüldi. Mında bir ricam olacaq sevgili teleseyircilerimize, valla başımızın üstünde yeriñiz var. Amma selâm aleyküm, ve aleykümüsselâm, sualiñizni tezleştiriñiz ki, vaqıt az, tez keçe vaqıt, ocalarımızdan, ağalarımızdan, qardaşlarımızdan çoq faydalanayıq. O da siz içün, sevgili dostlar. Elbette, Devam. elbette. Ha, Nuri. men onı aytacam, özür dilerim. Demek ki, hacca varan yolda bile adama dedi ki, baq, ihtiyac saiplarına ver bir miqdarını, o zaman göñlüñe ve nefsiñe de bir hac yaptır kerçek. O qadar mühim eken bu şey demek istedim. Buyurıñız. Elbette. Buyurıñız. İşte, acılıqnen bağlı, keliñiz, Artur ocamızğa da bir qaç sualni bereyik, çünki bizim seyircilerimiz, men bellesem, bu acılıqnen bağlı meselelerni de eşitmege isteydirler, açıqlamalarnı. Artur bey, mına, bilgenimizge köre, bu sene acılıqnı mında, Qırımda yapılacaq acılıq ve Qırım musulmanları endi Qırımdan acılıqqa yol alacaqlar. Ne vaqıt bu olacaq ve arizalarnı insanlar tapşırmağa daa vaqıt barmı? Men unuturım, çoq özür dilerim. Biraz evel hem de taqvim de dediler ya, menden soradılar, baq, sualim da var edi mında. Deyler ki, taqvimler çeşit-çeşit, qaysına baqayıq? Men de sizlerden sormayaraq, kendime köre dedim ki, bizim bu müftiyatımızdan çıqqan böyle oranıñ taqvimi, o taqvimnen yapıñız dedim. Doğru mı? Doğru. Doğru. Buyurıñız. O taqvim bizim ocalar eki sene taqip yaptılar. Faktiçeski dva goda yezdili po vsemu Krımu, Обращались в обсерваторию Бахчисарая. И после того, как получили данные, они, получается, почти два года смотрели за временем. И после этого они полностью как дали уже точные данные. Я лично сам вчера встретился, встретился с таким положением, когда, когда один из прихожан мечети засомневался в времени, которое распечатало наше духовное управление мусульман Крыма. Я, я ему очень прямо сказал, кому лучше доверять. Доверять специалисту, который имеет статус аспиранта Да. в этой специальности, или доверять просто какому-то, который никакого связи не имеет к шариатским наукам. Поэтому я здесь утверждаю, что наши учителя и наша комиссия. Духовного, Духовного управления мусульман Крыма очень долго изучали вопросы времени, и в этом не должно быть сомнений среди мусульман Крыма. Evet, diniy idaramıznıñ taqvimine köre, çünki astronomiya var işin içinde, çıplaq köznen baqmaqla olmaz. Fetva Keñeşiniñ qararı bar. Elbette ki, elbette ki, bular çoq ince şeyler. Buyurıñız, devam. Acılıq meselesi, Müfti bey bizden rica, talap etti, bizim acılar güzelce acılıqqa varıp kelmesi içün. Ve şu sebepten, işte, biz öz-özümiz qarar aldıq, bu sene obrazovat svoyu firmu, turfirmu, kotoraya budet oçen şçepetilno otnositsa k každomu palomniku, kotorıy uedет iz Krıma v hac. Yani bu bugünde Qırımda öyle bir turfirma dünyağa keldi ve bu turfirma bizim acılarımıznı, Qırım musulmanlarını acılıqqa yollaycaqlar. Doğrumı? E, doğru. Ya fiyatları nasıl, Artur bey? Mına bugün. Fiyatları, işte, eñ ucuzı fiyatı 2200 dollar, eñ paalısı 3600 dollar. Tabi ki, insan özü seçe. Bizde yedi dane paket bar. Nasıl istese, öyle o paketni seçe bilir. O fiyatlar nege köre degişile? O fiyatlar servis, servis tarafından baqıla. To est eto svâzano, может быть, on ne может kupit paket, v kotorom est polnostyu perelöt na samolöte i vse servisı, naprimer, tam pitaniye, i poetomu on bolşe может kupit tot paket, v kotorom est podhodâşçiy emu. I poetomu byl obrazovan sem paketov. Alla şükür, danıy moment každıy может vıbrat sebe to, çto emu nravitsâ. Çoq şükür, çoq şükür. Bir veliylerin bir sözü var. Deyler ki, bir insan her yıl hac içün niyet etsin. İmkânı var, yoq, alâqası yoq. Artur oca yardım eter, etmez, o başqa, meselâ, bizim Ayder ocamız da, olar yardım etse, eterler, etmese de, niyet etsin. Ki, niyet etsin, eğer varsa, zaten varır, varamasa bile, niyet mühim ya müslümanda. Ve Allah qorusun, hayatında bir şey olıp qalsa bile, varmış kibi savap alır diye. Niyet, tabii ki. Bunıñ içün ne dersiñiz? Studiyamızda daa bir telefon bağı bar. Buyurıñız, buyurıñız, telefonımız kelsin. Alo, diñleymiz sizni. Bana menim sualim qaldı, eto, yarım bolıp. Bu ğaliba Meliya apte kene. E-e-e, buyurıñız. Ebet, evel ecelden dedim, nasıl tutqanlar, taqvim bolmağan, saat olmağan, tuman bolğan, bulut bolğan, nasıl vaqıt, qararmanım, nasıl bilgenler, mına qısqadan vaqıt. Añladıq. Çoq sağ oluñız. Çoq güzel, sual da çoq güzel aslında. Bunı soñ hocalı, gene hocalarımız olur, olar da seslendirirler. Añladıñız? Evel böyle tuman olğan, bulut olğan, amma nasıl tutqanlar dey. Camiler olğan, işte camilerde imamlar olğan, imamlarnıñ ilimli olğan ve bilesiz ki, bizim dinimizde Ezanlar olğan. Ezan olğanlar, işte ve bir qanunı bar, Bir sayısına köre. Svoyi есть pravila. Kak opredelять, imенно voşlo vremya sabah namazı i voşlo vremya akşam namazı. I. Kene bir şey qoşayıqmı buña? Ablamıza, teleseyircilerimize, Peyğamber Efendimizniñ vaqtında da yoq edi da öyle astronomik cihazlar, doğrumı? Kosmos. Nasıl edi? Peyğamber Efendimiz ona ayandı, peyğamber ya. Peyğamber Efendimizden soñ kimlerdi? Sahabeler ve çarıyarlar. Olar da devam etti, olara da ayan oldı. Ve ne oldı? Bugüne, bugüne qadar Peyğam, yani bundan qaç yüz yıl evellerine qadar da Allah dostları, veli insanlar dedik ya, bunlar çoq şeyi bilirdi. Nasıl olur, talebesi yuqlayıp qaldı da, suvnı istemedi ocasına, qorqtuğından terledi, quçaqladı da, ocası kelse, ne içün öyle sıqıntıdasıñ, böyle terlediñ, men suyuñızı, suvuñızı istemedim dese, aldı baqtı ki, suv sıcaq. Yani, onıñ içün bu Allahu Teala yer yüzüni hiç vaqıt irtibatsız bıraqmadı ki. Buyurıñız. Şimdi, Zanife hanım, insan dey ki, men, meselâ, hacca varmaq isteyim, amma. Bunıñ içün bir masal da var da, çoq misaller var, hayatiy şeyler. Dey ki, men hacca varmaq isteyim, amma imkânım taptım. Amma öyle bir yaqınlarım var ki, çoq acınıqlı alde. Meselâ, balası çoq, aqayı yoq. Özü de hasta, apay. Men, dey, kerçek, doğrusını aytsam, biraz içimde biraz raatsız olam, dey. Olara yardım etsem de, hacca varmayıp, acaba bu nasıl olur, o yardım hac yerine keçermi, yoqmı, böyle bir suhbet oldu. Yoq, acılıq, işte, meselâ, bizim. Yani maqbul olurmı bu hızmeti yapsam? Bizim dinimizde acılıqqa varmaq farzdır. Ayrı yeri vardır. İnsan bir kere, işte, ayatında varmaq kerek. Ve insan varmasa, üstüne bu borc qalacaq. Ölse de, o borc qalacaq. İmkânı olğanğa, öylemi? Evet, o zengin olğan adama, işte, farzdır, vaciptir. Amma fıqare olğan insana, işte, o bir, işte, fırsat kelse, varar. Amma fırsat kelmese, Allağa dua yapar, Alla oña yolun açsın dep. Abdur oca, bazı insanlarımız böyle şeylerden meraqlanalar, yani insan eger babası ya da anası acılıqqa varıp, hayatta sağ olğanda varıp olamadı, meselâ, acılıqqa, onıñ evlâtları endi ayaqta turğan ve maddiy taraftan acılıqqa varmağa olğan balaları, olar anasınıñ-babasınıñ yerine acılıq yapa bilirlermi? Çoq güzel sual. Bizim dinimizde Er şeyi qazasını vere bilirsiñ, ğayr namaz. Krome namaza vse mojno vozmestit i otdat dolg. Koneçno je, eto pravednıye deti. Peyğamberimiz ayta dey, sadaqa cariye, to est postoyanno sadaqa, eto pravednıye deti. I balaları, işte, onıñ anasından, babasından, işte, acılıqqa vara bilir ve balalar olurmı, torunlar olurmı, kim olsa, işte, yerine varıp acılıq yapa bilir ve onıñ, işte, isminen borcun vere bilir. Bizim teleseyircilerimiz Ramazan programmamız devam ete, iftar programmamız, Merhaba Ramazan! Ve adamdan sorağanlar, tünevin bir bir qısmını ayttım, Ramazanğa nasıl kirdiñ? Degen ki, iç kimge kin, nefret tutmayıp kirdim. Ortasında sorağanlar, Ramazannı nasıl keçiresiñ? Hiç kimge kinim, kin yoq, nefret yoq. Baq, kene o suali vermiş. Soñunda da kene sorarıq o adamdan, baqayıq ne der. Onıñ içün Kin, nefretler kenara, bu sözlerde çoq, bu qıssalarda çoq isse var, onlarnı alayıq. Mana, hac dedik. Hacca varğan insannı, insanların içinde oturğanımızda bu sözler ola, baqıñız. Deyler ki, hacca varıp kelseñ, insan degişmek kerek. Sanki insanların gözünde hacca varıp gelen insanı, yani bu bizim psihologiyada var. Hacca varıp geldimi, bir ayrı bir hacın, hacdan dolayı, sayğıdan dolayı biz oña da sayğı yapamız. Hacı oldu. Amma bir söz de var ki, her hacca varğan insan hacı olamaz. Hacı qabulmı, yoqmı, onı Allah bilir de, amma insan tırışmaq kerek de, eñ soñki gücüni, doğrumı? Şimdi, hacca varmaqtan evel bir insan nasıl? Hacca varıp kele. Yani, demek istedikleri bu, hacca varıp geldikten soñra adam biraz mesüliyetli olması kerekmi, yoqmı? Aynı diğer insan evelki kibi olsa yaraşmay deyler. Yani, çeşit insanlar var ya. Bu meselede hacca varıştan evel hazırlıq, hacdan qaytqandan soñ herhangi bir mesüliyet varmı insannıñ üzerinde? E, bizim, bilesiz ki, bizim dinimizde, bizim qırımtatar adetlerde öyle adet olğan, İnsan acılıqqa çıqqanda, işte, bir bir dua yapa edi ve episi qomşularman vedalaşa edi. Bile edi ki, o acılıq yol uzaq, qıyın, belki de qorantasına qaytmaz. Ve acılıqqa varmaq, azır öyle oldı, işte, er kes acılıqqa vara bilir, amma O vaqıtlerde, evellerde acılıqqa varmaq, o bir, nasıl deyim size, büyük bir fırsat. İşte, insan mahzuz deyler, kak, öyle er insan varalmaz. Şo içün. işte vedalaşıp, qorantalarıman, işte qorantasıman, aqrabalarıman, işte qomşularıman. Çünki varıp da qaytmaq var, kelip te köre almamazlıq var. Çünki er kes daqqalarnen, saniyelerde yaşayıq yani. Aldığımız nefes bizimki degil yani. Soñ? Ve, ve ekinciden de insan işte Alla acılıqın qabul etse, insan doğmuş kibi ola. İşte yeni doğa. Şo içün insan bile ne qadar oña ömür qaldı. Belki keçen, kelecek afta Allağa qavuşacaq. Şo içün şo yeni saifanı starается sохранить этот новый, новую страницу, которую Аллах Субхану Тааля ему дал во время хаджа, что Аллах Субхану Тааля прощает его грехи и становится как, как будто новорожденным, без грехов. Bütün hacca varacaqlar, niyeti varlar, niyeti yoqlar, her kese taaluqlı, Allah varacaqlara hayırlı yolculıqlar, niyeti varlara da Allah nasip etsin, niyeti yoqlara da Allah niyet etmeye nasip etsin ve imkânlar. Burada işte bir şey var, bu sözlerden çıqan netice o ki, hacca varmaqtan evel özüni hazırlasın er kes, dürüst olmaya çalışsın. Elbette ki, nefs, ne dedi, baq, nefs dedik, bir şey aqlıma keldi gene, birisi soradı, dedi ki, günahı şeytan yaptırır. Amma nasıl olur, Ramazanda şeytan nasıl günah yaptırır insana, dey de. Soñ o da cevap vere ki, nefs yaptırıy. Nefs daha da güçlüdür. Onıñ içün nefsine saip olaraq özüni hazırlasın er kes, varıp geldikten soñra dürüst olmaya çalışsın. Allah qabul etsin bütün hacıları. Buyurıñız. Amin. Artur oca, bu arada men soramağa ister edim. Baqıñız, bazı insanlar, bilemiz ki, bir çoq kere acılıqqa baralar, yani er sene barmağa tırışalar. Bu aqta, meselâ, o insan er sene acılıqqa varmasınıñ yerine, Acılıqqa varmağa istegen, amma çaresi olmağan, maddiy taraftan, insannıñ yol parasını tölese, daa doğru olmazmı? Bilsem, doğru olacaq. Tabii ki, insan, işte, bir kere vardı. Sevapı da çoq olur. E, işte, bilesiz ki, er, er insan acılıqqa varalmay, biraz maddiy tarafı kerek. Bilesem, insan, işte, bir kere acılıqqa varsa, Gelecek sene varacaq, если если netu na eto nujdı, to est on inogda bıvayet hoçet tam za mamu poyehat, za papu poyehat. İşte, öyle çare, öyle nesi olmasa, yani maqsadı. Belesem, lutşe budet dat eti dengi drugomu çeloveku, kotorıy mog bı poyehat toje v hac, uvidet eti svetıye mesta i poklonitsa Allahu subhanu taalâ. Artur oca, ya ah, paradan ğayrı da insanğa acılıqqa varmaq içün daa ne kerek bugünki künde? Seyças, sağlıq. Seyças oçün vajno, kto jelает poehat v hac, oçün potoropitsa, potomu çto za granicu, çto vıehat, nado imet pri sebe pasport novogo obraztsa, zagraniçnıy pasport. Nado uspet eto poluçit, a eto nado primerno minimum dve nedeli, maksimum mesяц. Поэтому я, я призываю наших соотечественников, кто намерился, кто хочет, кто желает поехать в хадж, поторопиться, принести документы только для того, чтобы получить паспорт. Потому что у нас 27 июля заканчивается прием документов, и мы должны предоставить, представить список паломников. А 26 И июня... открывать визы. Да, открывать, Для- открывать для визы. виз. Поэтому у нас буквально осталось вот до 26 июня, все, уже вот последний срок тех, у кого нету паспорт, паспорта. А кто есть паспорта, то есть мы можем принимать документы до, до 27 Novo obraztsa июля. degende bu şimdiki e, pasaport, pasport alalar Biometriçeskiy da. pasport deyler. E, Öyle pasport, e? Биометрический паспорт. Biometriçeskiy, tamam. Э, о, э, нового образца, это то, который сейчас есть э, паспорта, которые на- выдаются на 10 лет, они пластиковые. Э, и особенно мы э, с- совместно с э, Совмином э, открыли как зеленый коридор для наших соотечественников. Уже четвертый город, это э, вместе совместно работаем, проводим паспорт- паспортизацию, проводим э, вакцинацию. И в течение двух недель, это минимум, максимум месяц, э, наш соотечественник получает паспорт. И очень легко, без очередей, легко принимаются документы. Zenife hanım, bir şey soracağım sizden. Menden. Sizden soracağım. A siz kimden sorasañız, sorañız. Bu hacca niyet etti adam, yola çıqtı. Amma varıp çıqmaq nasip olmadı. Bunıñ durumu nasıl? Yani niyet etti, çıqtı, kite yolda. Amma işte emanettir ya, her zaman alınabilir. Amma varıp çıqmaq nasip olmadı. Acaba onıñ durumu nedir? Böyle bu meselede bir eki ağız bir şey dersiñizmi? O, ocam, büyük sevaptır. İşte, bilesiz, bizim sahabelerimiz, ashabül kiram, öyle bir ibadet olğan, niyet ibadet demek. İşte, bir masada oturıp, işte, niyet alıyorlar emiş. To есть, oni brali namereniye, nazıvalsa pokloneniye namereniям. İşte, men kelecek sene acılıqqa baracam, kelecek sene, işte, bir sadaqa berecem, kelecek sene cami quracam, kelecek sene, işte, terek saçacam. Öyle ibadetle yapmışlar. İnsan yapmasa da, oña sevap yazıla. Yapsa, on fazla sevap yazıla. Ve acılıqqa insan niyet alsa da, Ketmese, oña sevap yazılacaq, ketse, on fazla sevap yazılacaq ve yolda da ölse, işte, yolda da, işte, eceli kelse, bilesiz ki, Peyğamberimiz dey, insan Lebbeyk Allahumma lebbeyk dep, işte, Allahnı qarşılacaq. İşte, Allahnıñ aldına çıqacaq, deycek, Lebbeyk Allahumma, Allah, Seniñ aldıñda men duram, Seniñ acılıqqa davet yaptıñ, men keldim, dep, öyle qıyamet künde Allahnıñ aldında ihramda olacaq, öyle büyük bir mekanda olacaq insan. Maşallah, çoq sağ oluñız. Bu arada bizim eki yarım daqqamız qaldı ezanğace, şunıñ içün, sayğılı Musafirlerimiz, siziñ tilekleriñiz bizim seyircilerimizge, çünki ezandan soñ, elbette, Nuridin bey kene de Büyük Onlar qasabasına yol aldı. Çünki iftardan soñ biz qaytmaycamız studiyağa. Elbette, Bugün böyle bizim yapacamız. levhamız olacaq ve Büyük Onlarda biz iftarda bulunacamız bu levhada. Şunıñ içün bizim musafirlerimizge, seyircilerimizge nasıl bir. Soracaq çoq şeylerimiz var edi de. Allah Tilekleriñiz, Allah buyurıñız. bütün Tutqan orazalarımıznı, oquğan dualarımıznı, qılğan ibadetlerimizni qabul ve maqbul eylesin. Bütün milletimizge kelecek bayramlarda, bayramda beraberlikte namazlarnı qılmaq, beraber selâmlaşmaq Allah nasip etsin. Amin. Çoq sağ oluñız. Men Allahtan tileyim, bizim milletimizge birlik, beraberlik versin. Ve camilerimiz açıq olsun, camilerimiz daima iftarlar olsun ve Quran dersler olsun. Ve tabi ki, tileyim, Allah bizim yüreklerimizni temizlesin ve yüreklerimizde Quran olsun, iman olsun ve birlik-beraberlikte olayıq, inşallah. Çoq güzel. Sağ oluñız. Sevgili teleseyircilerimiz, daa biraz vaqtımız var ezana qadar. Soracaq şeylerimiz çoq dedik ya. Bu arada ne dedik, Ramazanda nasıl günah olur, şeytan bağlansa kim günah yaptırır? İşte nefs. Nefsi kiçicik şeynen, eki ağız söznen aytayıq. Nefsimizi nasıl baylayıp qoyayıq ki, Ramazanda bizi yoldan urmasın? Eki ağız. Nefsni hayriye işlernen, yardımlarnen, adamlarğa doğru közlernen baqsañ, bütün bu nefis çette qala ve şaytannıñ davetine ters baqıp, bütün bu yaramay şeylerden uzaq tura insan. Ve Ne qadar yahşılıq yapsañ, etraftaki insanlarğa, muhtac olsun, muhtac olmasın, tek tebessümnen yürseñ soqaqlarda, o nefsten Nur üstüne nur olur. Elbet. Çoq sağ oluñız, ocam. Sevgili teleseyircilerimiz, mana ezan vaqtımız geldi. Ezandan soñ ağız açacamız, soñ levhaya kitecemiz. Duası da olacaq. Buyurıñız. Ezanı buyurayıq. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Allahumma lekel sumtu, ala rizqike aftartu, zehebe zama ve btelletil uruq ve sebetel ecru inşallah. Allahumma, Seniñ ismiñle oraza tuttum, Seniñ ismiñle iftar yaptım ve Senden sevabını bekleyim. Bizge cennette kirme nasip eyle. Amin. Orazalarımızı da qabul eyle. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet olsun sevgili teleseyircilerimize de. Allah qabul etsin. Aziz dostlar, hem buyurıñız önce ağız açayıq, çünki bu çoq mühim. Bismillah. Milletimiznen beraber canlı yayında ağız açmaq ne güzel. Allah qabul etsin. Allah qabul etsin. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, sizlerge de aşıñız tatlı olsun deymiz ve kelecek aftağace selâm hayırlaş sayğılı Yani iftar eyecanı keldi. Elbette, sayğılı seyircilerimiz, sağlıqnen qalıñız aytamız, sağ oluñız, var oluñız ve elbette hayırlı işlerni yapmağa unutmañız. İşte, merhametlik aqqında eki künden belli biz laf etemiz, laf yürsetemiz. Siz de hayriye işlerini yapıñız daima, fıtır aqçasını bermege unutmañız ve muhtac olğan insanlarğa, faqır-fuqarelerge, hastalarğa, olarnıñ dertlerine derman bulmaya yardımcı oluñız, sayğılı seyircilerimiz. Allahu Teala da sizlerniñ bereketiñizi arttırsın. Sağ oluñız, var oluñız. Aziz dostlar, men de qoşulam Hanımefendiniñ bütün sözlerine. Bu arada aytmaq isteyim, keçken afta, hafta boyunca çalışqan bizim Mavile hanım ve Bekir qardaşımıza çoqtan-çoq hem teşekkürler, sağ olsunlar, çoq güzel çalıştılar. Mana biz tünevin ve bugün sizlernen beraber oldıq hızmetiñizde. Gelecek hafta tekrar gene Adile hanım ve Tair bey çalışacaqlar. Olara da qolaylıq tileyik ve beraber oluñız. Daha da şeñ olsun. Size sağlıq, selâmetlik, bol bereket, er şeyniñ eñ güzelini tileyik. Allahqa emanet oluñız. Endi hepimiz beraber İftar Büyük sofrası. Onlara kitemiz, iftarımıznı da yapamız. Buyurıñız. Biz Krasnogvardeyskoye, Oktâbrskiy, yani Qurman rayonı Büyük Onlar qasabasındamız. Bu qasabanıñ camisinde ve caminiñ azbarı güzel, er zaman kibi camilerimizin azbarları güzel olduğu kibi bunda da çoq güzel. Sevgili teleseyircilerimiz, şimdi azırlıqlar kite. Biz operatorımıznen öz-özümüze bir azırlıqtan azçıq alacamız. Azırlıqlarını çekecemiz. Bu arada ocamız da gelecek. Ve bundan soñ kene bir qorantada olacamız. Bir qorantada azırlıqlar kite, anda da olayıq. Birden, haber vermezden kitecem qısmet olsa, siznen beraberlikte anda da misafir olurıq. Şimdi yavaştan varayıq, qardaşım, bir azırlıqlarını çekeyik. Mana arqamızda cami. Bilgilerini de soñ ocamızdan da alırıq, qısmet olsa. Mana, biz camige taraf kitemiz, andan da bizni qarşılamaya qardaşımız çıqtı. Tanış da qardaşımız. Assalâmu aleyküm! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Hoş gördük. Nasılsınız? Ramazan İyimisiz? şerifler mübarek olsun. Assalamu aleyküm. Aleyküm selam. Nasılsın? Aleyküm selam. Siz nasılsız? Ha biz de men de selam verdim, o da selam verdi. Onun için o da aleyküm, aleyküm selam diyor. Heyecanla, Maşallah çok güzel. heyecandan. Nasılsın? İyiyim. Siz nasılsınız? Aleyküm selam. Allah'a şükür biz de yakşımız. Biz de yakşımız. Bana Millet kanalından geldik. Adın nedir? Yusuf. Yusuf. Ay maşallah. Yusuf hoca, peygamberimizin adı. Bir Fatiha O, okusun işte. oğlunuz da İnşallah. Ay maşallah. Sevgili teleseyirciler, bu Velican kardeşimiz. Aleykümselam, aleykümselam. Maşallah, maşallah. Gitmeniz abinde olunuz. Geliniz abile yanımıza. Muhammed durumda sen de. Velican kardeşimiz e, Büyük Onlar kasabasının sakini. Hem de kendisi de e, Akıska Türklerden, Akıskalılardan, Türk-ü Miskitinsi diler ya, onlardandır. E, bizim de bir tarafımız Akıskalı bilesiniz. Eski arkadaşlarımız, dostlarımız. E, Velican kardeşim, evveli Ramazan Şerif tekrar mübarek olsun herkese. Sağ ol. Allah E, razı olsun. Horantanızla beraber, bütün kasaba Kırım'la beraber. Nasıl Ramazan Şerif, nasıl başladınız, nasıl karşıladınız, nasıl yaşaysınız? Her, her zamanki gibi e, Ramazan ayı heyecanla başlanır. Or- orazaya hazırlanmak için. İyi, camiye gelgende de bütün cemaatle teravih namazlarına toplaşamız. Ee, maşallah Ee, maşallah. Kısmet olsa yani iftarlarda berile camimizde bayağı cemaat katnay. Ben eşitliğime göre bir 250 de- değilmiş ama 400 adam gelmiş tünevin. Evet. Ve hatta yer tapılmaya kayıtkanlar da olan öyle mi? Öyle öyle. de. Ha, Allah bereket versin. Amin Öyle. cümlem. Esselamu aleyküm. Hüseyin Ağa dede. Nasılsınız? Şükür Yaxşısınız Allah'a. mı? Allah'a şükür. Yaxşı. Evveli Ramazan Şerif mübarek olsun Allah razı olsun. Sizge de mübarek olsun. cümlemize. Tanıdığınızda Millet Telekanalından geldik. Ramazan-ı Şerif bütün Kır- e, bütün Kırım'ımıza, ümmeti Muhammed'e, sizin kasabanın, büyük onların kasabasına mübarek olsun. Allah razı olsun. Yaxşısınız mı? Allah'a şükür. Salkın değil mi? Yok. Maşallah. Azan yanında kız. Aga siz bu köyde, bu kasabada ya bu etrafta aşçılık yapasınız mı? İşte yapayım. yapayım. Elinizden geldiğini yapasınız. Elinden geldiğini. Ee anlaşıldı. Biraz da skromli adam da böyle. Evet, ne yapayım. Nasıl? Horanta büyük mü? Koranta e, iki bala, altı torun. Peki o bala altı torun. Allah uzun ömürler versin. Yengemiz hayatta Hayatta. beraber Allah ona da sağlık Allah'a selametlik şükür. versin. Torunlarınızdan sevindirsin Allahu Teala. Amin. Neslinizi hayırlı nesil eylesin inşallah. Aga bugün bu büyük onlarda ben her zaman heyecanlıyım. Çünkü büyük onlarda her zaman hep güzel olay her şey. Bana bakınız ballarına bakınız. Şimdi e, bugün iftar, bütün evinde iftar eken, iftarlar ola. E, kaç adamlık bugün inşallah iftar? İnşallah 200-250 adam. 200 200 ama çok gele dediler. Çok gelir. Öyle mi? E, yemeğin de lezzetini bilirler galiba. Bugün, bugün ziyade pişirdik. aslında. İnşallah. Bugün ziyadece. Öyle mi? Ee, bu gördüğüme göre kavurma mı nedir bu? Kavurmadır. Kavurmalar, eki kazan. İki kazan kavurma. Kameramanımız bir alsın kavurmadan. E, ballar, ballar bakalar. Onlar yanımızda olsun. Kazana yakın geliyor. He, he, çok yakın gelmeyiz kazana. Çok yakın geliyor. Evet. Ama öğreniniz. Bak siz de biriniz aşçı olursunuz. Biriniz din cemiyeti reisinin yardımcısı olursunuz. Sonra reis olursunuz. Başkanınız doktor olursunuz. Herkes bir şeyden tutacak inşallah. Bir meslekten tutacak. Yakşı mı? Bir 10 tane masa var. Büyük masalar. Bu erkekler tarafı. Ana köresiniz anda bir bez var. Bezden o yanısı kadınlar tarafı olacak. Bu mübarek ayda Allah Subhanahu ve Teala tutkan oruçlarını, yapkan ibadetlerini kabul etsin ve e, bütün Hayır işleriyle beraber ha? hayır işleriyle beraber hem bizim günahlarımızın elbette günahlarımız da olabilir bağışlasın ve Amin. milletimize birlik beraberlik nasip etsin inşallah. Amin. Aytkanınız olsun. Duanın en güzelini yaptı. Amin, amin, amin deniz siz de sevgili teleseyirciler. Dostlar, hepimiz vatanda sevinip yaşayıq ve Çok sağ ol, çok, çok sağ sağ ol, olun çok sağ ol. sizə. Orazalar inşallah bir yıl yengil kete. Daha yengil kite bugün Yengil ya. kite bir yıl. Allah kabul etsin. Ne için bu yıl? Bir yıl çünkü sıcak eksik. Aha. Onun için onun için tutması yengilci. Dostlar biz de endi Horantaya varayıq. Horantada bir misafir olayıq. O anda hazırlıklarını bir köreyik. Olarnı da bir, olarnen de sevincimizi paylaşayıq. Soñ kene qaytacamız mında. Şimdi bir qorantaya barıp, kene mında qaytacamız. Bir el sallañız, a bile yapıñız, a bile yapıñız. Sevgili teleseyirciler, mana qorantaya keldik. Daa çoğunıñ haberi yoq. Biz evel ayttıq da. Men fikrime ne keldi, baqıñız, a bu berekete baqıñız. A bu bereketi Allahu Teala bizden eksik etmesin inşallah. Her zaman bereket versin. Almalar, kiraz çoq güzel. Mana ev saibiniñ oğlu da bekley. Assalamu aleyküm. Hoş keldiñiz. Hoş gördük. Nasılsıñız? Şükür. Ramazan şerif mübarek olsun. Allah razı olsun. Mana Ahtem ağamız da çıqtı. Assalamu aleyküm. Hoş geldiñiz. Hoş gördük, hoş gördük. Ramazan şerif mübarek olsun. Sağ olunlar. Sizge de şay olsun. Sizge de şay olsunlar. Cümlemize. Nasılsıñız, yahşısıñızmı? Şükür Sağlıqlar bugünge, yahşımı? Şükür. Allahqa şükür bugünge. Çoq şükür. Qorantalar yahşımı? Hepsi sağ selamet oturamız. Mana, Hepimiz Eldar, bravo, gel, gel, gel. Mana, Eldarnen laf etip tura edik. Ramazan şerif mübarek olsun. Nasıl başladı Ramazan? Allah qolay ketirsin. Yahşı başladıq. Yahşı başladıñızmı? Şükür. Sağlıq güzelmi? Bugünge Ağa, şükür. biz anda camide azırlıqlarnı çektik. Dedik ki, bir qoranta, bir öz milletimizin bir qorantayı da bir çekeyik azırlığını. Soñ gene ezan vaqtına anda baracamız. Vaqtımız biraz az. Onıñ içün bir arada bir kameramana da rica etecem, bir abile bir azbarnı bir köstersin. Çünki çoq güzel, çoq güzel şeyler var. Böyle bizim halqımız çalışqan, tirnekli halq. Taş üstünde de rızqını çıqaran halqtır. Eliñize sağlıq. Cennet kibi. Azbar, azbar cennet kibi. Eliñize sağlıq. Sağ oluñlar, sağ oluñlar. Kiriñ, kiriñ içeri, kiriñ. Ha, buyurıñız, yoqsa kireyik içeride kelinler de var. Bu evde eki kelin yaşay. Baqıñız, sevgili dostlar, mana masa endi donatılğan, yemekler kelmeden evel, işte, iftara hazırlıq. Bu bir milletimizin bir sıradan bir halqımızın, bu büyük onlarnıñ sakini olğan Ahtem ağamız, Gülcan tamız, qorantası, kelinlerinen eki oğlu bir yerde yaşaylar. Baqıñız, baqıñız. Ana, onda çıqar, onda çıqar. Evet. Onda çıqar. Nasılsıñız? Şimdi bizi olar körse keşke de. Biz, niyetimiz, Büyük Onlar qasabasında em qasabanı, em de qorantanı tam 100% olsun dedik. Öyle bir, bu da bir parçası Büyük Onlar qasabasınıñ. Ne de, nasıl da güzel oturıylar, mana baqıñız, baba, ana, kelinler, oğul, büyük oğul yoq, işte ğaliba, torunlar. Allahu Teala birlik beraberligiñizi ayırmasın. Her zaman Amin, eviñizde aytqanıñız sevinçli kelsin. künler olsun. Amin, Sevinçli künler aytqanıñız olsun. kelsin. Aytqanlarıñız kelsin. Allah onı oynamadan, külmekten ayırmasın cümlemizi. Biz habersiz, böyle çoq haber etmedik. Valla, eñ qızığı da o, olğanı kibi her şey. Mana, aşhanedemiz, tekrar adıñızı tekrar alayım da men. Remziye. Remziye. Elvira. Evet. Emine. Emine. Safiye. Ay, maşallah. Şimdi, analar, bu da qız, bu da qız, qızlar, ne pişirdiñiz dediñiz, şorba ve köbete. Ana şorbayı bir köreyik, bir baqayıq, mana, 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 mana. Endi çünki iftara daa vaqıt var da, ezana vaqıt var. Endi er şey yerinde, sıcaq tura. Tamam, kene köbete nerede? Köbeteni körmeyim. Ay, canım, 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 baq, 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 köbeteye baq, köbeteye. Ana, ne güzel, ne güzel. Alla bereket versin. Köbeteniñ de eñ qıralı, qıralı. Ha, soñ, a bunda da nasıl güzel çiçekler var. Men, men qızımızdan soramaq isteyim. Ögrenemi sizden? Ebet. Ögretesiñizmi? Er vaqıt yardım ete. Pişirmeye, aş Köbeteniñ içinde, köbeteniñ içinde qartop olamı, et olamı? Ve qartop, en, en, et. Qartop da ola, En, et de et de ola. ola. Ana, kördiñizmi, baq, men ayrı-ayrı dedim, belkim diyecek ki, et ola, amma ekisi de ola. Baq, ekisi de ola, maşallah, gerçekten de ögrete. Siz kibi kelinler, elbette ki, sevilir. Sizleri maqtayanda, bir dese on maqtaylar. Qaynata, qaynanañız, haberiñiz olsun, men olarnıñ yanında aytmadım. Her vaqıt dey, bizim qızlarımız deyler de. Evet, Alla her kese böyle güzel gelinler nasip etsin. Maşallah deyim bu qorantaya. Şimdi size inşallah afiyet olsun diycemiz, biz camiye kitecemiz. Ondan soñ baqarıq, yetiştirsek gelirik, yahşımı? Çünki qoyermek istemeyler bizi, amma anda iftar çekeyik dedik, söz verdik de anda da. Yahşımı? Aziz dostlar, biz ezanğa keçiktik amma. Namaz tam başlanacaq, adamlar kire, oña yetiştik. Operator qardaşım, devam, sen çalış. Ramazan nasıl kite? Pek yahşı, şükür Alla, Allaya şükür, balalara da sağ olsunlar. Mına iftarlar yapaylar. Evet. Dün keldik, bugün keldik. Tutqan orazamıznı Alla qabul etsin. Cümleniñ qatarına qoşıp epimizni sağlıq, ömür. Biz Leninskiy köyündeniz, amma qasabamız biraz Büyük-Ünar qasabasına baqıyoruz biz de. Bizde cami olmadığı içün biz buraya camiye qatnıyoruz. Ramazanlarımız güzel, oruçlarımızı tutuyoruz. Gün boyu Allah'ın lütfüne baksana ya havalarımıza. Gün boyu çöllerde çalışıyoruz, kimisi stroykalarda çalışıyor. Allah'a şükür olsun oruçlarımızı da tutuyoruz. Şükür Allah'a bugün bunda iftarda bulunuyoruz. Geçen gün de bunda iftardaydık. Güzel, çok güzel. Allah razı olsun o gençlerimizden. Çok güzel hürmet izzette bulunuyorlar. Absolut ediyorlar bizleri. Allah'a şükür Ramazanlarımız güzel geçiyor. Cemaat öz arasında yaşlar aqça cıyıp, ana episini etip iftar yaptılar. Allah qabul Öyle mi? etsin. Ha, çünki maña ayttılar, men de gene tasdıqlattıram, tasdıqlattıram. Ve men o gençlerniñ biraz dedi ki, biz Allah rızası içün yaptıq. Onıñ içün dedi, aytılmasa da olur dedi, biz yaptıq. Onıñ içün hepimiz dua eteyik, Allah keselerine bereket versin, Allah canlarına razı sağlıq olsun, versin. Allah qabul etsin, Evet. Allah bereketlerini daa da ziyade etsin. Mana arqamızda da Sağ, ağalarımız selâmet aşaylar. olsunlar, hepsinden Allah razı olsun. Sizden de İnşallah Allah razı Allah olsun. qısmet etsin, Ramazan bayramlarında inşallah körüşmege. Amin, amin, amin. Qısmet olsun. Adıñız neydi siziñ? Dilâver. Dilâver qardaşım, Ramazandan razısıñızmı? Razıyım. Ramazan da sizden razı olsun inşallah. Alla razı olsun. Halqımız dinle bağlansılar, Allağa yaqınlaşsınlar. Böyle mubarek oraza aylarına da cümle toplaşıp cümlemiz mına böyle iftarlarğa cümlemiz. Halqımız bu dünya içün de, ahiret içün de çalışsın deysiñ. Çalışsın, e, inşallah. Amin, amin. Hayata yaqınca turayıq, hayatımız şen olsun inşallah. İnşallah. Bir adını bağışla gene, adını söyle. Adım Ernest. Evet, Ernest qardaşımız hayat, halqımıza hızmet yapa, toylarda, bütün, bilesiñiz, hızmetleri çoqtur, Alla sağlıqlarını versin. Cümlemizge. Sanatçılar da oraza tuta ya, doğru mu? Evet, evet, evet. Sanatçılar. Nasıl oraza, nasıl kite? Oraza pek yahşı kete. Çoq yahşı kete. Avalar pek yahşı. Alla yardımcı ola Eger, bizge. eger oraza vaqtında deseler ki, toy vaqtı keliñiz de, toyumıznı böyle defnen yaraştırıñız dese, varırsıñmı? Oraza künlerde? E, defnen Oraza yaraştır dese. künlerde, oraza Baq, künlerde, baq, baq, oraza. men ne dedim, baq, def, def dedim de, Def, defnen defnen mülkün. ilahi söyle de, varırsıñmı? İlahi mülk, Acan, ebet, ebet. işte budur. İnşallah. Oraza künü toy yapılsa, bereketli olur o ev, Bereketli, evlenme, inşallah. doğru mu? Ne diyceksiñ halqımıza? Ramazan ayıñız hayırlı mübarek olsun. İnşallah kelecek Ramazanlarğa yetişeyik beraber. Amin, İnşallah. amin. Hayat grubuna da, taqımına da selâmlarımız, sayğılarımız olsun. İnşallah, Çünki aleyküm bilem selâm. ki, bilem ki, Hayat taqımında balalar namazında, niyazında taqvalı balalardır. Çoq sevem, çoq Sağ olun. sayam. Sağ Çoq oluñız, sağ Alla olun. razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu iyyake nestahin. İhdina sıratel mustaqim. Sıratel lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Amin. Muhterem teleseyircilerimiz, biz camiden çıqtıq. Mana, körgeniñiz kibi, kene Ahtem ağamızın, Gülcan tatamızın horantasına keldik. Söz berdik çünki, söz berdik. Yaptıq, böyle ola. Tekrar afiyet olsun. Hoş keldik. Hoş keldiñiz. Hoş kördik. Hoş sefa keldiñiz. Hoş sefa keldiñiz. Mana siz bu evde de bizni dediler ki, kelip bizde de iftar yapıñız dediler. İşte kelip iftarımıznı biraz bunda da yaptıq. Alla bereket versin. Hem dua etmeye, hem de dualarını da almaya keldik. Bu arada da mana büyük oğlu Enver qardaşımız da kelgen eken. Nasılsıñ, Enver qardaşım? Pek yahşı, pek yahşı. Ramazan şerif mubarek olsun. Sizge de mubarek olsun. Er vaqıt üyler, sofralar tolu olsun. Sofralarnıñ etrafı da tolu olsun, öyle mi? Etrafı da, üyleri de tolu olsun. Kelinler, eki oğul, kelinler bir evde yaşaylar, çoq da bahtlı, Alla, tekrar maşalla deyim de, amma köbete çoq güzel olmuş, elleriñize sağlıq, lezzetli olğan şorba, endi o şorbalarnıñ qıralı, nohutlı şorba da, inşalla, bundan soñ daa da bir şey var ya, biz eksilttik, Alla çoq versin size, inşalla. Quvanıp yaşasınlar, Kelinlernen beraber mına mabet-mabet yaşamaqlar nasip etsin er kesge. Ramazanlarğa hayırlı olsun er kesge. Balalara orazayı nasıl özüñiz tutıp balalara da añlatasıñızmı orazayı? E, yavaş-yavaş añlatamız. Ana, qızım mennen beraber endi başladı oraza tutmağa. A, o güzel qızıñ, ya? E, eñ güzelsi. O, aşhanede Köbeteni añlattı da bizge. Ya, güzel añlattı. Ana, köstersin kameramanımız, ana, ana, qızçığımız güzel, maşşalla, maşşalla. Ramazannı eñ az a bile qoranta kibi yaşayıq. Er günümiz, er ayımız, her aftamız, qalğan on bir ayda Ramazan kibi keçsin, sevinçler içinde, bereket içinde, afiyet içinde keçsin inşallah. Yüzleriñiz her zaman böyle gülsün, tebessümli olsun inşallah.